täna siis näitan, mida teha oma kannadega, kui ma olen teile need saatnud. Ma nüüd olengi planeerinud saata siis selliseid, mis on lehtedega. Risoom koos lehtedega. Näitan siis ka mõnda. Risoom ja lehed on ka küljes. Kuhu ta siis panna või mida temaga teha? Kõigepealt on see, et väga oluline on valida õige suurusega pott. Siia ilmselgelt on ta liiga palju seda mulda ja liiga palju tuleb ka vett ja see vaene taim jääb väga niiskesse keskkonda ja võib minna mädanema. Valime siis sellise poti, isegi see pott on liiga suur. Nii, valime siis sellise poti, kus tal on natukene ruumi kasvada igalt poolt servast. Siia põhja paneme siis, mina näiteks kasutan kurgiturvast. Panen seda kurgiturvast umbes sellise taime kohta. Nii, umbes peotäie. Taim läheb ise siia peale ja katan pealt ka väikse kihiga. Ei pea katma väga palju. Lihtsalt katta pealt mingisugune, nii et ei paista seda risoomi juppi. Aga ülejäänud osa ei pea olema. Kohe ei pea ka see päev kastma. See muld, mida te võtate nüüd siit potist, on juba tegelikult eelniisutatud ja ei vaja niisutamist. Kui ta on teil täiesti selline, ma näitan näiteks nagu siin, selline tuhk, mis on juba tükk aega lahtine olnud, see kott, siis seda peaks natukene enne niisutama. Aga see muld ei tohiks kindlasti olla märg, vaid peaks olema siis selline, mis hakkab kokku. Nii, istutate taime ära. Ei pea kastma, kui ei ole kuiv, kui siis ainult natukene ja lihtsalt jätate teda ootama. Ja pärast tõstate ta talveks tuppa. Mitte ei hakka teda maha lõikama, vaid lasta jäädagi teile kuskile akna lauale näiteks vaikselt talvituma. Talvel mitte kasta või kui väga minimaalselt. Peate arvestama sellega, et akna laua peal temperatuur on palju jahedam kui teil toas. Seega kastmine on väga minimaalne ja ideaalis ainult alt. Ja kevadel hakkab ta teil rõõmsalt kasvama ja ma loodan, et ei tapa teda talve jooksul ära. Et lihtsalt talvel võimalikult vähe tähelepanu. Aga hetkel need taimed, kõik mida ma siis saadan sellisena, tulevad siis risoom koos varre ja lehtedega ja on valmis kohe kolima teile potti, mitte talvituma. Talvitatakse ikkagi ainult neid suuri risoome, mida ma isiklikult praegu veel ei paku. Et ma ikkagi proovin pakkuda sügisel ära need, mis on lehtedega ja need jäävad teil nagu toalilled siis talvituma. Nii et palju edu!